Aduh. Wih, babon, babon, babon. Babon. Bang Jono setrek. Lihat. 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 Iya. Oke guys. Berapa kilo itu, berapa kilo? Buat Bapak Abuy sama Bapak Lemon. Wih, Dedi, kemana Dedi, Dek? Lockdown. Oh, tadi ajak. Mantap. Mantap. Saya coba narik ya, mantap, lihat, iya, wah, aduh, lihat, Wis kening. ngurek mania, mantap, lihat, belut sawah, lumayan lah buat buka puasa ya. Setrek metot bang. Mungkin tak resek na kermetot. Ngus kayaknya. Oh. Nah, nah gitu. Ada yang udah. Bisa gitu. Tarikannya bagus-bagus ya.
langsung dimasukin, langsung disantap. Saya coba untuk tarik ya. Gagal. Ini video gagal, woi. Akhirnya. Aduh, Wih, babon. Kirim-kirim buat Bapak Ade yang dari tadi belum dapat. Gua udah dapat 2. mantap. Salam satu hobi. Mantap. Lihat belutnya. Mana belutnya? Nah, kain saten. Kain saten, double plastik biar nggak bocor airnya dan belutnya bisa hirup, nggak mati walaupun jarak jauh. Oh, talinya ini bagus. Dari mana Kang? Dari mana? Ini dari Cikampek. Akang dari Cikampek. Ini pembilang hari ini nih. Ini Kang Cikampek. 30 kg.